Zombi salgınında İstanbul'da mahsur kaldın. Bir kaçış yolu aramak için en yakın arkadaşınla yollara düşüyorsun. The Walking Dead gibi dizilerden aslında olaylara biraz aşinasın. Hatta arkadaşınla birlikte keşke zombi salgını olsa şöyle böyle yaparız diye anlatırdın. Ancak olayın gerçekliği oldukça sert. Çaresizliği ve İstanbul'daki kıyamet gibi kaosu iliklerine kadar yaşayacaksın. Şimdi gelin Türkiye'de zombi salgında hayatta kalmak neden berbat bir şey yakından bakalım. Zombi salgınından önceki gece sabaha kadar PC'de Project Zombie oynuyorsun. Sen 20'lerin başında biraz zayıf, evden pek çıkmayan bir tipsin. Kulaklıkta Mert var. O da kendi evinde seninle aynı oyunda. Son kez diye geceyi uzattınız. Güneş doğmaya yakın ikiniz de konuşmayı kesip yatağa geçiyorsunuz. Akşama doğru uyandığınızda ev boş. Anne baban işte. Bilgisayar açıyorsun, internet gidip geliyor. Discord'a giriyorsun, kanallar ıssız. Mert arıyorsun, açmıyor. Üçüncü aramada cızırtılı bir alo geliyor. Konuşmaya çalışırken pencereden dışarı bakıyorsun. Sokakta insanlar kaçışıyor. Birbirlerine saldırıyorlar. Birisi diğerini ısırıyor. Çığlık sesi tüm sokakta yankılanıyor. Telefon hala cızırtılı. Mert kendi tarafında bağırışlar duyduğunu, birilerinin kapıları yumrukladığını söylüyor. Televizyonu açıyorsun, TRT1'de ve diğer kanallarda aynı acil kayıt dönüyor. Biyolojik saldırı kaynaklı virüs. Zorunlu olmadıkça dışarı çıkmayın uyarıları var. İnternet bir an geri geliyor, annenden mesajlar yağıyor. Sakın çıkma, iş yerinde mahsur kaldık. İçeri girmeye çalışan bir şeyler var diyor. Aileni arıyorsun ama hat düşmüyor. O sırada Mert de ailesine ulaşamıyor. Siz Discord ve Telegram'dan sürekli olarak iletişimdesiniz. GSM hatları kilitlenmiş durumda. Mert sana evde kal diyor. Sen önce aileme bakacağım, sonra seni almaya geleceğim diyorsun. Sakın çıkma deyip telefonu kapatıyorsun. Peki sen olsan ne yapardın? Ne pahasına olursa olsun aileni zombilerden kurtarır mıydın? Yorumlara yaz. Yeni bir kanal olduğum için bu tarz yorumlar benim için çok önemli. Videolarımı geliştirmem için bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Şimdi sırt çantasını dolduruyorsun. Çizi, kraker, meyve suyu, gofret, çikolata, fındık, fıstık. Bir de çekmeceden kısa saplı, ucu sivri bir keser kaptın. Avrupa yakasında bir semttesin. Kapıyı sessizce açıp ara sokaklardan atıyorsun kendine. Yerde hareketsiz yatanlar var. Yanından dolanıyorsun. Ailenin iş yerine yaklaştığında kapıya yığılmış zombileşmiş kalabalığı görüyorsun. İçeri çoktan sızmışlar. Camlara vuruyorlar. Tam o anda internet bir saniyeliğine geliyor ve annenden videolu mesaj düşüyor. Oğlum seni çok seviyoruz. Kapıları zorluyorlar. Sakın dışarı çık diyor ve görüntü kesiliyor. Sen ağlamaya başlıyorsun. İçeriye girmeye çalışmıyorsun çünkü oradan kimsenin sağ çıkmayacağını anlıyorsun. Geri dönüp Mert arıyorsun hemen. Şimdi geliyorum, hazır ol. Kafanda aileni düşünerek yollara düşüyorsun. Belki de güvenli yere gitmişlerdir diyerek kendini avutmaya çalışıyorsun. Mert'in kapısına giderken önüne sokakta birkaç zombi çıkıyor. İkisini keserle indiriyorsun. Üçüncüyü Mert kapıyı açarken arkadan gafil avlıyorsun. Mert seni hemen içeri çekiyor. Yüzü bembeyaz. Çantası hazır. Su, powerbank, yedek çorap, bandaj, bıçak. Sen de hemen birkaç konserve ekliyorsun. İstanbul'dan çıkacağız diyorsun. Mert boğazdan geçemeyiz diyor. Ondan sonra hedef belli. Trakya'ya doğru gidelim. Daha kırsal olur diyor. İkiniz de fikri onaylayıp çıkıyorsunuz. Artık hedef yalnızca İstanbul'dan kaçabilmek. Araç sokakta kapısı açık bir 1.6 Fiat Egea buluyorsunuz. Anahtar kontakta. Torpidoda kan var. Aracı çalıştırıp sessizce ilerliyorsun. Benzin dipte. Bir istasyona giriyorsunuz. Pompa başında iki adam bidon dolduruyor. Siz görünce tedirgin şekilde bakıyorlar. Sen Mert'in koyduğu bıçağı alıp acele edin der gibi sallıyorsun. Adamlar korkup geri çekilince bidonu kapıp depoyu dolduruyorsun. Mert sana bakıp ne gerek vardı diyor. Sen hiçbir cevap vermiyorsun. Ardından biraz daha erzak almak için BİM'e giriyorsunuz. Raflar talan edilmiş. Ya hala talan devam ediyor. Konserve, ton balığı, kuru bakliyat ne bulduysan çantana ekliyorsun. Bir zombi içeri sızınca onu da tek darbeyle indiriyorsun. Arkadan bir kadın ne olur bizimle yiyecekleri paylaşın diye ağlıyor. Mert bir duraksıyor. Sen kadını kenara itip siktir git lan diyerek erzakları tek başına toplamaya devam ediyorsun. BİM'den çıkarken Mert ne oluyor lan kodum bu tripler ne diyor. Ama sen onu da umursamıyorsun. Ve beraber Multijet Egea'nıza atlayıp gidiyorsunuz. Otobana çıktığınız an şeritler kilitli. Kilometrelerce uzanan araç kuyruğu var. Bazı araçların kapıları açık, içeride cesetler. Dışarıda elinizde valizle kaçanları görüyorsun. Aralardan zombiler sızıp insanlara yapışıyor ve onları ısırıyor. Buradan geçemeyiz deyip aracın yolun ortasında bırakıyorsunuz. Bariyerin altından geçip kırsala doğru kaçıyorsunuz. Peşinize 3 zombi takılıyor. Mert sopayla birini itiyor, sen keserle ötekini indiriyorsun. Ormana doğru çalılıkların içinden ilerliyorsunuz. Ardından yol kenarında şarampole devrilmiş bir polis aracı görüyorsunuz.
Polisler yok. Araç boş ama yerde 2 tabanca ve şarjörler var. Silahları alıyorsun. Mermileri sayıp cebine koyuyorsun. Mert kullanmak zorunda kalır mıyız diye soruyor. Sen silahları bulduğun için mutlusun. Çünkü eninde sonunda kullanmak zorunda kalacağını biliyorsun. Günlerce ana yola çıkmadan kırsalda ormanda yürüyorsunuz. Ormanda izole bir ev görüyorsunuz. Kapıya yaklaşınca içeride adım atmayın diye bağırıyorlar. Su içip gideceğiz, kalmayacağız diyorsun. İçeride bir aile var. Baba kapıyı aralıyor. Anne çocukları hemen arkasına alıyor. 2 saat kalıp biraz su, biraz ekmek peynir yiyorsunuz. Aile salgını konuşuyor. Durumun ne kadar kötü olduğunu onlara anlatıyorsunuz. Baba yol tehlikeli değil mi? Nereye gidiyorsunuz diyor. Cevabınız çok net. İstanbul'daki sürü halindeki zombiler buraya da gelecek. O yüzden duramayız diyorsun ve ayrılık zamanı geliyor. Mert teşekkür ediyor. Sen konuşmayı kısa kesip tekrar yola çıkmak için acele ediyorsun ve yola koyuluyorsunuz. Günler sonra su azalınca bir şehir merkezine gece vakti girmeye karar veriyorsunuz. Elektrik yok, sokaklar sessiz. Bir süpermarkete girip su ve gıda topluyorsunuz. Çıkarken ayağın rafın altında uzanan bir el tarafından yakalanıyor. Dişler topuğa batıyor. Acı bir anda vuruyor. Kendini yere atıp kurtuluyorsun. Mert seni çekip kaldırıyor. Sen çorabın üstünden bakıp çizik bu ya diyorsun ve topuğun yere tam basmadan devam ediyorsun. Marketteki gürültü sokağı uyandırıyor. Zombiler girişe yığılmış bile. Arka kapıdan kaçıyorsunuz ama bu kez ormana dönemezsiniz. Çünkü arkanızda sürü var. Yol bilmeden kör bir şekilde koşup kaçmaya çalışıyorsunuz. Hava hala gece vakti. Ne kadar yürüdüğünüzü anlamadan saatler geçti. Ardından yıkık dökük yola yakın bir çiftlik evine sığınıp kapıları tahtalarla çivileyerek sağlamlaştırıyorsunuz. O kadar yoruldunuz ki yorgunluktan hemen uyuyorsunuz. Sabaha karşı motor ve palet sesiyle uyanıyorsun. Tahtaların arasından bakınca yolda Türk Silahlı Kuvvetleri konvoyu akıyor. Mert uyandırıp çantaları kapıyor, konvoya doğru koşuyorsunuz. Askerler nişan alıp yaklaşmayın diye bağırıyor. Siviliz yardım edin diye sesleniyorsunuz. Soyunun, iz var mı bakacağız diyorlar. Mert kontrol ediliyor ve temizlenip kenara alınıyor. Sen kurnazlık yapıp topuğunu saklayıp ilk kontrolden geçiyorsun. Kamyonete bindiriliyorsunuz. İçeride siviller var. Bir asker Kırklareli'deki 1. Zırhlı Tugay'a gidildiğini söylüyor. Siviller korku içinde. Herkes perişan. İstanbul'dan ve çevre illerden kaçmayı başarmış bir avuç insan TSK'ya sığınmış. Gözlerin aileni arıyor. Mert de hiç söylemese de annesi ve babasını arıyor. Ama kamyonetlerin hiçbirinde tanıdık bir yüz yok. Kalabalık içinde yapayalnızsınız. Birliğe varınca bu kez doktorlar herkesi tek tek taramaya başlıyor. Sıra yavaş yavaş size geliyor. İlk önce Mert taramadan geçiyor. Vücudu inceleniyor ve herhangi bir iz olmadığı için hemen kenara ayrılıyor. Sıra sana geldiğinde pantolonun indirince topundaki iz görünür oluyor. Doktor bir ısırık diye bağırıyor. Sen o benim doğum lekem, ısırık değil. İsterseniz beni karantinaya alın. Kontrol edin lütfen diye ağlamaya başlıyorsun. Askerler silah doğrultuyor. 2 kişi seni sürükleyerek ayırıyor gruptan. Mert arkadan bağırıyor ama bir asker onu itiyor hemen. Bekleme yapma, sıra var diyor. Arkadaşın yavaş yavaş güvenli alana yürürken sen kafanın arkasında buz gibi bir namlu hissediyorsun. Sonrası yok. Tek duyulan şey uzaktan ateşlenen bir tüfek sesi. Senin hikayen burada bitti. Zombi film ve dizilerinde olduğu gibi maceralar yaşayacağını hayal etmiştin değil mi? Bu iş öyle olmuyor. Muhtemelen İstanbul'da birkaç saat, bilemedin birkaç gün yaşayabilirsin. Peki sence bundan sonra arkadaşım Mert'e ne olacak? Onun bu sözde güvenli alandaki hikayesini merak ediyorsan like ve hype basmayı unutma. Toplam 500 beğeni gelirse Mert'in Türkiye'deki zombi macerasıyla karşınızda olacağız. Sonraki videoda görüşmek üzere.